Hola chicos de YouTube, en este video les voy a mostrar cómo hacer una piñata con animales. Suscríbanse y denle like por favor. Nuestro Instagram, los DHA. Bueno, vamos a comenzar con el video. Los materiales son valle de abeto, rienda, generador de mulas y un palo. Para valle de abeto vamos a poner de 9 hacia arriba. Puede ser con cualquier otro animal que se pueda atar. Esto no tiene que ir, perdón, es que es muy difícil poner así. Bueno, y ahora con los tablones de madera los vamos a poner alrededor. Sí, así. Así. Ahora pondremos la mula y la ataremos y la tiraremos. Y ya, así colgaría nuestra piñata. Ahora nada más falta pegarle con el palo. Y también puede probarlo, vamos a probar con un puerco para que vean que no solamente se puede con las mulas, sino también con cualquier otro animal. Vamos a ponerle el puerco, atar, vamos a poner y también lo vamos a tirar. Y como pueden ver también se está atando. Se le puede dar de comer y así, pues yo creo que sería una manera más de, pues, si por ejemplo juegas a que tienes fiesta o algo, pues ya le puedes dar. Y ya. Otro animal que podríamos domar sería que podríamos atar el caballo. Y creo que también se puede El pato gallina. el pato gallina igual. El pollo, como se le pueda llamar. Se me acaba de parar. Perdón, disculpen, sigaría el video. Vamos a sacar. Bueno, ahora lo vamos a colocar, por ejemplo, de aquí y ya está. Ya no se desata y ya no puede hacer nada. Y ya, aquí lo voy a tirar.